Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, murubbi ól, biyaramottú basito sódde báiyain ól, boináin ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, aññí gom así. Yíantu hoek dinor mazé becá-becí báiyain de boináin de sual gorér, beled fecár loiyóre duk faren hoi. Beled fecár becá-becí ódde yían lot foonor zoriya aññí onorár sámne aiccí. Beled fecár hoóde íbaré keén gorí añára ót faiyúm, keén goillé basi faijjúm, kiyór zoriya óde, ar ki háile gom óibo de, thiañ hóros nogorí keén gorí hótom gorí faribóu, ar zetaráttu thiañ asé hítara keén goillé de asé beled fecárottún azad ói faribóu de, yíanoré keliyar gorí de onnánor mazé. Onorá razi noó né, kúci noó né? Honó añár hotáttun honó báiyaindór dile honó duk fadde asé né? Honíkkar honó eták gorídde asé né? Nái. Tui bála lagedde óile théliyoré ar dhíkka foóñsai diba deri. Aiccá, háir zaá óibo. Beled fecár hoóde íbar alamot bicí hom dehá za. Íbaré de asé hamúci biyaram buli hoó, yáni nizamor bútoijja bútoijja háiyoré biyarame kúlkúilla gorí eri de de, éndilla biyaram buli hoó za. Yár baade kessú kessú alamot dehá za de kiyán hoilé, sína bicón, niyác bári on, sínattú bicí bar loriyoré hañdá foijjonto zaibóu, yáni fisór de asé kudal foijjonto za. Ar niyác gono gono aiyón, zeén niki mesal hoitam sailé, tuáñr muúntu atíkka eggúa endilla bak muúntu fori giyé goi, tuáñr hoilla hondilla goríbo, dub dub goríbo de, mesal hoidde eri, endilla hoilla dub dub óibo. Tóile iín biyaram iín kiyór zoriya óde? Ehón hóspitalor mazé zo, yátoba kilinikor mazé zo, gilé montor tuáñr fecár mafi sailé montor uggúa maincóttu normal táka foré de, sistolik beled fecár 120, dayastolik beled fecár 80, eddúr normal. Yár baade zodi ki bará ódde ói tákile estej nombor 4 foijjonto asé. Ze tokkat mazé tuáñr beled fecár foóñiccé, hé tokkar de asé dhaktor ókkole sek gorí onoráre dabai dibou. Dabai iíne ki ham goríbou? Dabai iíne ham goríbou tuáñr louwóre fatol gorón, ziyánt mazé lou solasol goitté muckil ói zargói, tuáñr háñthe de asé dákka lagaiyóre louwóre gar agagura cíñçite háñthottún muckil ór, yíanttú lou solasol goríbolla buliyóre louwóre fatol gorédde. Montor rok yíant mazé ziyán sáta zoimmé, ziyán soróf zoimmé, yían hótom nogorér. Yían hótom tuáñttún gorá foribóu. Allaye tuáñre demak diyé, yían tuáñttú gorá foribóu. Mesal hoitam sailé, uggúa mothor loiyóre de asé, faní duré de asé, loizar. Héçe zodi faik uggúa hók ói giyé goi, faik ag zai nofarér. Faik íbattún faní age zettót zai nofarér, yían mazé dhairek dákka lagar goi. E dákka híbaré mafe de hoddúr fecár zar nozar. Beled fecár hoóde, beled hoóde louwóre, fecár mani dákka lagon, zatka maron. Íba hoddúr ódde yían saiyóre dabai didi. Óine montor lou fatol goríbo de. Tuáñr ziyánt mazé soróf baijjé, hosara baijjé, híba hótom gorón tuáñr zimmadari. Háir zaá óibo. Tóile íba beled fecár iín kiyór zoriya óde? Eén hoódde óile bicí ocánti goillé ar sinta goillé ó. Boóut kiyé hoóde, aññí sinta hoçé gorí? Sinta goré de yíanoré tará ót nofar. Ót nofar mani ekélar mazé boiyóre kualor sam híça goré de, kualor samoré kuñrai féla de, buzíba de, íte sinta goré de yían. Tóile dui nombóror mazé nun bicí háile, tin nombóror mazé tel ar moida loi banaiyé de sis ókkol bicí hádde óile, sair nombóror mazé telor búinna sis ókkol, mas óile ók, fiçá óile ók, ziín óibo ók goi íin. Fañs nombóror mazé bicí muthá manúic óile, só nombóror mazé kinnir biyaram óile biyaram ín óde. Endilla biyaram hótom goríbolla soódde óile, zodi dhakthore dabai diyé dé, dabai íin no háiba. Yar baade zai fekthorít boni aiyé dé héndilla honó sis, fekét boijja, fot boijja, botol boijja sis no háiba. Januarottún bone dé sis, yáni gusso, dud, anda, iín no háiba. Háiba dé ki, ze gulat mazé faní bicí, meçá hom, iín háiba. Yar baade asé arekkán asán torika, hoñsir ros, ada, roún, hóloit, iínoré ficíyoré bízat di faní háiba. Zodi dhaibitis no táke dé óile, ekkána gorí mozalla bóli modú diba, dhaibitis táile modú no diba. Iín hoódde óile thík ói zaibói goi. Yar baade zai beled fecár zodi ki bicí bari giyói dé óile, aste aste niyác ókkol loiba. Hotún sínat mazé rakíba, feçot no, sínat mazé niyác rakíba, yar baade aste aste félaiba. Dui nombor mazé gorom faní háiba, aste aste, aste aste háiba, ekkuare thík dóri no háiba, aste aste gorom faní háiba. Tin nombor mazé dhebalot hélan dite aibá, théngoré e muçung aní moón bikká loi zaiyóre, matá edde fiçóre dhebalor mazé lagai, niyácoré ódode aste aste loibá, hotún rakí aste aste félaiba. Yar baade lal morisoré bízat di faní háiba. Zetarattún bicí ói giyé goi ítaralla emarjensir mazé zaa forer. Uggúa héndilla beled fecár maincóttun bicí ocántir hálotor mazé fori giyé goi, dhuli giyé goi, niyác boni zar goi, héndilla thaimot mazé joldittún joldi hospitalor mazé foóñsai dibolla kucíc goríba. Zodi ki honó uaijá loiyóre foóñsai nofaródde óile hoiyé de iín goríba. Yar baade hospitalot foóñsi montor ítara onoráre de asé leza. Onorá dhakthóror héçe gilé dhakthór ókkole sair kisímma kelasor dabai dibou. Ek nombor kelas óilde ACE inhibitor, dui nombor kelas óilde beta blocker, tin nombor kelas óilde calcium channel blocker, sair nombor kelas óilde diuretic. ACE inhibitor ar beta blocker dui kelasor dabai dibou, zetará hóicca adde adbáicca maincóttun beled fecár óiye de óile, dhakthore sai fáisala goríbou. Boc óiye de maincóttun óile calcium channel blocker dabai dit fare, yar baade diuretic kelasor dabai dit fare. Héndilla dhakthor ókkol loi de asé mocora gorí, dhakthor ókkole sai, onoráre ze tokkar dabai diya fore, hé tokkar dabai onoráre dibou. Montor dabair uore boddi táko dóile, dabai zibon bór háat táiba, biyaram ó héddurót táibo, ekkána homibóu, montor dabai noháile biyaram arekbar óibou. Hétolla thiañ hom hórsa gorí górot mazé táki onorá biyaramoré thík gorón, onorár zimmadari, dhakthoror honó zimmadari nái, honó zimmadari. Hétolla biyaramottú bason edde biyaram óile hára hótom gorón tuáñr zimmadari, tuáñr demak Allatalaye demak diyé de yían estemal goríba. Yar baade onoráttu zudi ki héndilla biyaramottú basoiya ókkol soódde óile, 11 mac baade aññí YouTube channel kúli faijjí. Yar age 11 mac age Folostinor hóborot mazé Israilor fóuj ókkolor mora edde bídiyo tulónor zoriya añár YouTube channeloré ekkubare bolok di baade hótom gorí diyé. 11 mac foijjonto kucícot accílam. Dhakthor Abdul Korim hoiyóre de asé YouTube channel kúlile montor bolok di féla, honó bídiyo tulí nofari. Alhamdulillah. Toi yad asé, kúilli. Onoráttun zaiyóre saito mone hoilé sai faribá. Dhakthor Abdul Korim MRT hoi lekíle lot faiba. Bídiyo alhamdulillah ya uçér. Jazakallah hair, bála lagile share goríba, ar bála no lagile durot rakí diba. Ar ziyán hoón asíl yían hoóir. Hár uggúa báiyaindóre Allaye biyaramottún héfazot gorouk. Biyaram nóoite biyaramottún basibólla kucíc goríbolla toufik douk. Jazakallah hair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.